On veselusi arambethi gam drigla da chivana bois adana sail varant. Chiw i'r breiddwyd, man. Sa'n ma'n bod yn asol, angymdeithasol, a mae'n y bobl yn y byd ma sydd ddim yn urddasol, lle mae mynegiad gwallus eithyddol yn y cwestiwn, a dyma'r byrdwn, sdim pardwn, mae bron yn obsesiwn. Nid gen i dwlu pawb sydd ddim yn triglo mewn i ddwnjwn, gyda'r amar at gantros trwy wrth dan y heb i do i man wy'n cael codiad, dyma nhw driglo ar ôl arddodiad, neu ar ôl y fanod, sy'n gwybod mewn manod, sy'n dipyn nhw dryswch i fo banod, dyma'n hynny ddigon teg, a mlaen ar rant sydd yn dod ynghyg, achos mae triglo yn bosib hyd yn oed ar ôl reg, wyt ti'n fib dwpsyn, neu yn dipyn nhw yn fytyn, na i ddim eich galw'n bechadur os na, brynwch chi eiriadur a'i lyngu, neu hyd yn oed os ych chi'n byw draw yn radur, ond dyma i chi'r dacteg, treiglwch i chi'r Saesneg, mae'n cysgu yn ei fedrwm, rwy'n trilio yn fy mathrwm, felly cofiwch am y llais trwynol a'r meddal, ac os gwnewch chi dreiglo, na, chewch chi ddim meddal, ond chewch chi mon o fi yn haslochi a dod i'r dial, nawr esgusodwch fi, mae'n rhaid fi'n fynd i spaddi Alun Feigal.